eduke cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheli guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote Werere bya humancho humurigereri ritukeriga rya rero rya Jumamosi tariki 15 cy'umutinyo gatano gatatu umwaka bw'ekiri 2025 ekene kionga chinsa ibere kionga weekend na aya namangana maya munatonya ko kwariga ni muncho murigere kunyera tu ritukoria rero nigo narete korora keti kwamboka nabo igo ne gasenje bitanga bitare konyarekana ritukoria rero tare konyaraka ka amona intwe na igo nigo namubwatira ekionga ritukeriga rya rero ekene kionga chinsa ibere nateka gotabinjeri ngorkwaro ni toto nyangiri na kurwasansa memenyererio nigo tokubwatira nere Vanessa. Na mwancho mwaligereria kionga chinsa ibere nigo togo chakasi tokomeguna egati yabarai gose egati yabasaye korogusi nigo bamuchiri abarai korogusi abo bakobwatise serikali aso okwarigania egekaro nabamenyi kurwa asoro korogusi ochia ase obomenyo bumurai bwense state house tukoligoro korengana barbo etaleyo nigo yarengete gotebereria omogusi ase gangayo murai bwense kemagenderero asabo igabatebero na chire chyo chialietwe na chyo chiabire chikuirorerwa kera chikaki na tichianya goikiranigwa Morikito Daniel Ontiri Namange.
Tunaombea serikali yote asetaro yumubaro w'abantu gwetania chiribusano kurwa sorogongo rogusi gocha se nyumba y'Oburai ya State House ime y'umuco Nairobi ritukuligoro umuyiga uraitwe n'umurai wense noikiranitwe na barai ao kurwa gusi na muno baria bakobwatesie serikali ngana iyo nigo yagaindire kumusa ebirengerero ao na muno kurwa sabumenyi kurwa sorogongo rogusi inse yechinsa emerongebere nenye magega yokoera kwegikarikyo. Tuko na pesa ya kusaidia vijana 1,100. Aba bwangoiga negati yabasaye kurwagusi bakuragwa na Darius Mosoti abwasige karokyabo nabalikia mangana bagikiria etare yo bateba buna nigo yarengete gutuba omugusia maiso aibe ekirenga kiaye kemagendero ntoma etencharanero bali bachiete ese chinyumba chire nyumba eri ndabuserugurari mokumya bagusiba minto. Don't lose hope, especially abarai baito bachorire bachakire kugabekana ochaka gotoira kombo intumuna abasaye bakisi. We want to stand firm that we are more united, or to be united more than before. Korengana na barabwo boigo abarai bariganetie gikarikyo nigo babegete amagania bubusyo baraboka banyene n'echinda cyabo n'ikira cyarietwe no moskeruto gocha sorogongo rwagusi icyo cyo na cyabere gakurira omugusi kurwa chinga kiaso etabisi wikabono twasoire umwako kanene gyapimete negepindi yakabera soborai atarabakorera kende gekorelekana asige pindi egetangani ekere mwaro setie manifesto omwate betenga moche kotoroseli chi market chinse moche kobeke airport mogateba suneka air strip nga yabe irembe nka imwaruerete moko ngaina abantu baitonga bono mwairaniria airport air strip nga moche mokoreki moche morosi chipara dual carriage ekero korigerie pare yeito ebitongo mbiri ebinge omwako otigarite gosino yomo tochiko enda chikura igonki ngogo totebe abarai baito korugusi tiga okora abana ba minto una amachara ekiagera ekere muko baira State House mwababekamo mwego handouts maate abasani baito mwarorira magendera agendo mwarorire chi amphitheater mwarorire devolution conference tutegete politics yego korwere genuine unabona kanga bali bachiete kanga bachite batotebi bairwa mabagagete vijana bayi guchigas kanga vijana byetu chigas kabone yotoroche bare bachire na marube abande bari krobo sigande binto binde bona mangana ayande tutegete kwego ndubone ga abazungu bagote. You cannot stop an idea whose time has come. Our unity that we want to vote for inege ntogego tobeka amo bunomonto na intutonyale make sure opportunity to desire. We are voting for good leadership. We are not voting for a tribe. We are voting for someone that will steer us in the right direction. Aserio gelimo niko bakwanira ekirenga kyabo kyogosuguma umoske Dr. Fred Matiang'i oso asinyimbe yeyo y'Oburai ya State House chinga kyobachori Burai ke babolia abasaye kubekomokia aso kwelikia abamoko nyakogenda ngabono Ruto barangeri gochiagari intugusia ntori bantu ba musori bwechingende mugusionde gosemura yonde otari gochigotenena no musike Fred Okengo Matiang'i tigatumukurererimo ui ayagwachire nkoropoterega taseni kyagatembe kurega se county ya Kisii leterane ngurko Daniel untiri na omo senata bwe county ya Nyamira omoske Okongo Mugeni nigo agendere gosingera buna okugania kugwa kana chibesa chiasha omwako mugima negento gitaranyara kabage goikiranigwa ase anana monongo chia ase umwana nje obutambe oyotanyara kabage goikeria kakwana litukolia lero ime county ya Nyamira omoske Okongo Mugeni boigo nigata buna nigo arachie gosichia gosuguma na kwene kebuna chibesa chiobogotu ngomento chire imaitengana rucha bantu mwatari to State House ndio na rucho yor mwalengo moizonde na embaraika endagera ro bya muragere uya lakini moinyolenga na induko rusia tugato mwana to yona inabo kumokoragera moinyole tenga karo moyale ko iria baiko bali sikobako liyo president ngo bale ko State House lakini una bako roba tanga ntumo ntugato mutunkiba kibaki
na babeke mwe metesi mebange lakini banyore tanga kiba munyore tanga kero matie nyaro is munyore buyo maite bukwe mwakira nyasaye mbiya mane sawa seni dirima tiango arobisi na rito nyaro to mochivu justice urwe tararia to kanyaro mosolista general urwete wodi ele araria chiskuru jeto kanyaro chia kule yake minjalilia ale ko bunye skuru embepi lakini dirima tiango na nyaro senti ke minjalala tari baronge skuru ele akabri ko tari baronge sironga tari baronge ebinde ibyo sikito nyoranga umuntu tugwati sikio karale ngo bishino mondo ro ku radio kengo na hitu ko toka mutua paka toka enda ko mosebe umungina naro mboli ya ngege tunde na kwani ke bunge kiwa sichaba ko tichikiniwe tigende elutano ora ile mwe balia wajumbe kwanza bwata na mto ande state austora ile to vere mo kwanja ngege muswado lina ngege bunge kiwa sichikinde na tiri wibere mwale diresha moja batwa kana mwako mugi tiri wibere njaba chinke kwa sababu gomonya go sabera ande mo molia magana yasha sha na watu kuna bataba ko bunge na irane abana inji bakane karo muti mwata go mwaka no mwako mugi mamanya mwako mugi mamanya na kiki to ta tiga to irane ene chai ko ya rengo ije ya rengo mondo ko nyara 500 chiao waka no muti na abamenyi bensemo ye bunge ya Machoge Chache ekaunti ya Kisii niko bayanakiriwe goche korosaligwa estima yo yaberege kobora anse egatie chinsemechio na gukwana ne abisi yo mojumbe benseme yo musike Alva Miruka niko yalireira gochia koyanaki abuna ngamagendero au ango nyarala kabaga koyanaki wa anse oime ye bunge yo ya Machoge Chache munagotumanye muri kwito Gilbert Kobi. Abamenyi bensemo y'ebunge ya Machoge Chache nigo bayenekeriwe okobao kw'omuliro gose estima magega yo gutuka gwe transformer ekyo cyara ligiwe kurwase obisi yo muchumbe bw'ensemi yo Alpha Miruka senga kibono twasoma konyanchiyo mbono cyagete ngagete cyonsi cyagete yage tonto njacha ya maonde sente njagete ya masebe njagete kutaina auto tagete Elia kabere chipara mojo mujumbe munana anangile buya ensemo nayo abisi yo mujumbe yo nigo yaraire gochia koroisigwa gwechipara burunge ensemo ya Machoge Chache egento kende epara nere yenge riongore kogenda nyamiobo katoliki yarenga ye county government epara yo mujumbe nanyibeka kera igo bona kiro mwaka gwikera osigu igo yabere para na italia mangana maya so njente de okwana siasa nyinge kya kuriye ira yo gochi barera burunge asekere parera ashunyana kwe koroswa asomuro buri bwo kwena na kibesa bwa kiro mwaka achiko naro ya serikali e para kere ye county government tige county government ya kolegas timoro chisa magoza berata wote nunu chipozi ngakie gwikamo korora ensemo y'abasaye nigo basabiriwe erikia ase Technical Institute go TVET na chinsemo chiria chikurwa maigerio eliyo go chikunyara kubage kubakinia bogesemi oimukeli ensemo y'obunge igoro recruitment ya TVET negendrete nde TVET yeto ya Nyamira yarukoba ekerubogie chai ekabe National Polytechnic igonye godacho mwana ogacho inyororo andole recruitment negendrete acha choini onye to konyara Nyamira yenga nero nyaburumbasi nero nechinde chiro talinge kero mwana tachieche university igale useless yase kenyoro mwana ino yo maana tigagenda chigasi chia magoko abayiboli boigo nigo basabirwe gocho ikaransia abana babo batarabasokia gochia gwaswachi university sebakagero chigasoa bwangoiga iriko bakisemi no bosemia boroboronge batarasoa ase ebirenge ebiye kisemi abana babos bagocha kwende university twale ko basaba buna abayiboli abana mutarabasoki mubaikaransi mubakwanere narolire mechange mengi sana buna anje ngabwata amaruba yichiri umufuko lyote emine tinga abayiboli baito mbakati babwati bese akata osoki abana bamanyase baru tubakwanire buna abayiboli bakogenda oro bagende gosoma naro abeire gakwenekirwa kurierwa chira na ayande ale ase umurobirio obwokoganya kuri baterekatembe TV kurwa sensa mu yobunge mu Machoge Chache county ya Kisii amaretane nche Gilbert Kobi
na igati ababwatani ba society ya Kenya rokorwa hase bunge ya Bonchari nigo basegetire umurimo gwekagwa kurigererwa nigo bairanirie muya mono gochia somo wasiri ebwa mangane ebyombe musike ugirwa mbeso paranya ase amatukaitire nigo na komenta buna nigo umukia oganeirie ase kemaliekyo giekagwa abarabo nigo baragwa amono mukansura omukoro kurwa chinsemo cha Bonchari musike Charles Rwanga Ongwae Jengoro kwa Charles Rwanga Ongwae yonde chairman ya Kenyoro Farmers Cooperative Society nigo nkweli bageri ingira nalimbi ya mono gochase mu minister cooperatives Mr. Paranya so gocha kwa na ngumeli limbi ya mono so gotegerera request tu amwaete ngaki tugwa to komu wekawa ase gusi nene mono Kenyoro no bora ibole Kenyoro to wakambia ese amabori tu amabori oletara ikirana mechando to wate Kenyoro yobora ayobobe nakiye ko era abantu baito batasimegetie kawo mono abalimi baito baboririe ngige kogera abantu bakobera obisi amatuko gwetaninga kieria baire ayomo ministry ta kanite ngati wenereti abantu gwetani duration iri baire miaka 2 miaka 3 bagwenerete koruo nane mono akakwana rigoro ya burden abalimi baire umosiga abalimi baire which loan igatebete na serikali ngotomeri chibesa ko cheji society wamanya konyora ba commissioners neji committee nigo bago ikaransa babagana chibesa chiria ruo bamanya ko chabate bya balimi muna igotogo ndatoga ni chibesa serikali ya nyori togende byombe tokobesa chibesa era toje twakane abakori gasi gose tutumikesa amatumizi iyo mu minister tabetero bokora oroye kawa na ko bolia abantu baminto tosimeke kawa ko banero bono yabeire ekiteka uchumi kira tokonye nero tokinerete naende twabere ne bahati otwara omowaziri honorable Wycliffe ko Paranya mayeta mangana cooperatives kabisa na ari tayari gotokonya asa mangana yekawa so nari kombori omuwaziri agenderere kubwate sia balemi kawa yetombu ya mono mheshimiwa Paranya kira na ngo acha gusiga kwa mangana maya tuake sarudi sana obokora bwabero bonga ase society chito ase cooperative chiatwalira abaibya baneno bakoiba naende basanga nabakori gasi be serikali munabono Kenyore yaitu twabwata bwathiria mangana ororo goko bwathiria mung'anyu na chibasibire chiakorera mu busa bwa serikali goko bwati milioni 2 chebiru chigo nguchia bwatigwa ejirio bya serikali igo Paranya na intu tegetaba gusiba ito munabono Kenyore yaiteye abaibya abaroro bangire kurwororo baibire ndu yabantu baito bakorire otubwatesie ne tamu limit nero abantu baito baichamo tuchenchi oborai tusibeke kawa Mwanju murigereri na mangena kwa rigeri ase kionga chinsa ibere tukerigeri lero ya Jumamosi kore ndukira buri gatokanda umutimo komukeigo tokirana cyane ko tokogenda na mange anamono higuru kurigereria igatia ya nyanta kabaga kwene kigwa ime ya magacho yo bumenyo bumurai bwense State House Nairobi na mono chira chira nyanta kabaga korwa chinge chia bonto yanta ko to chikona litukurigoro ne chinde na chi tokonya ko tokurigereria litukuria lero nga nchire chiri amo rai bwense Musiko William Samoei Ruto nyanta kabaga ko chikwanera anene mono igoro ya account ya Kisii na Boye County ya Nyamira igotoska ushare Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuboiga bwate chi
profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuali aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho muriga karibu na natoka ndirasa nsamiga na gusta nsamiga ya kabere yekeunga chinsa ibere lituko ligoro hagati y'abananchi nabo igabara ikorwa sorongora guti nigo batarite obumenyo humura ibwense oya Kenya musiki William Ruto ase amagacho aye ime ya State House Nairobi ase taleyo nigo musiki William Ruto aliyeteira gochegokirania amagendero ase chisekta ime ya gusi musiki Ruto mwanene mono niganyata kwa kwandego yechipara akanya kwa gotabna chibaya sango chireko bekwa elio kugari epara ya kisigo chipamet yugwetera chinsema chiage chauli ichiabere chiko nyora imebasukana menge nabo igo kurigereria chinsema cha Jambiri ase ogo katikati womoche obosongo. Kuna barabara pia ambaye huyu Zahir amenizumbua sana. Huyu Nyabisabo kwenda Nyakwama mpaka Amariba. Hiyo barabara kilomita 26 tumemaliza kandarasi. Unajua contractor alikuweko pale mbeleli akatoroka. So tumeri-advertise. We now have a new contractor and we have money to do that road and complete it. Hiyo barabara. Tuko vile vile na barabara ambayo pia ilikuwa imekwama ya Nyabigena, Matangamano, Nyakorere mpaka Nyamarambe. So mnajua pale Nyamarambe ni taoni yangu hapo. Pale. mimi niko na historia na watu wa Nyamarambe. Ile kitu ambaye mimi nataka niwaeleze na bado nitawaambia kuhusu, mimi najua ile barabara inawasumbua sana, ni ile barabara inatoka pale Bomet kwenda mpaka Kisii Town. Hiyo barabara iko na matatizo, na viongozi hawa wenu tumeongea na wao na nimewaeleza ya kwamba hiyo barabara tutaipanua hiyo barabara, kwa sababu barabara hiyo inapiga kona mingi na ni nyembamba, si ndio? Ndio magari inagongana, watu wanapoteza maisha. So mtaona katika supplementary budget ambayo tutafanya hapo mwezi wa 9-10, kwanza tutaweka milioni 500 ya kwanza ndio nianze kujenga hiyo barabara, tuweze kupanua ndio iwache kuwa mtego. Na vile vile pia pale daraja 2 pale chini pale pia iko msongamano mkubwa pale, si ndio? Barabara ni nzuri kutoka everywhere, lakini ikifika hapo inakuwa shida. So nimeambia wizara wapange, waone vile tunaweza kuweka pia hapo
bypass na tuweke overpass iende juu, magari ingine iende juu, magari ingine iende chini, si ndio? So hiyo nitawapatia report by December, ile kazi nitawafanyia hapo. Nimeambia wafanye feasibility study ndio tujue vile hiyo kazi itasonga mbele. Na chinga kichecho omoskeruto nigo arueto kobolia buna abakenya bagenda kwelikia asobongi nsio muroberio sha elio goseba serikali chinga kichingororo chio kweroberia ayo mwancho murigereri negatialia nyanta kabaga kwana asanya kabaga gotogia agesakyo mugusi ase okugendera kwelikia inse yo muroberio yu. Kwa maneno ya matibabu, mimi nataka niwapongeze kwa mambo ya matibabu. Kwa ile watu milioni 25.4 wamejiandikisha Kenya, nataka niwapongeze watu wa Kisii, wamejiandikisha watu 532,000 out of 1.2 million people. Kumaanisha bado kuna watu wengi ambao hawajajiandikisha, sijui wanangoja Yesu arudi ama wanangoja nani. Tafadhali muwafikishie habari, tunataka kila mtu ajiandikishe. Ukijiandikisha utatusaidia mambo matatu. Number 1, utatusaidia tujue wananchi katika dispensary ama health center ama sub-county hospital ni wangapi. Number 2, itatusaidia tujue ni equipment kiasi gani tutaweka katika mahospitali yenu. Number 3, itatusaidia tujue ni wauguzi ama health professionals wangapi tutatumana katika zahanati zenu. Number 4, itatusaidia tujue ni madawa kiasi gani tunatuma katika mahospitali yenu. So tafadhali kila mtu ajiandikishe. Usipojiandikisha unatuharibia kazi, kwa sababu we will not have data on planning on how to deliver health. Therefore, we need every citizen registered so that we can have enough data for our planning, so that we can know how many equipments, how many medical personnel. Na boigo moskeruto nigo akwanrete igoro yo kobekwa westima ase binyoro ime ase chikaunti chonsibere eli ya Kisii na boigo ya Nyamira. Pale Kisii na Nyamira tunajua ya kwamba bado tuko na watu wengi hawana stima. So we have made a provision this year between now and December, na nitatuma waziri akuje mwenyewe kusupervise. Between now and December, we want to connect 31,000 households in Kisii and Nyamira. 31,000. We have already committed 2.3 billion shillings for that exercise between now and December. After December, we are committing another 800 million shillings to continue that program in our phase 2. So mutaona stima zikiunganishwa au wabunge, kila mbunge anajua budget ya his constituency na anajua mahali hizo connections zitafanya. Na umukonyi w'umurayibwense omuske Professor Abraham Kithure Kindiki niga agosirie gose amachirie egati y'abarayi bage siasa abo anyago bagoteba nigo bakone siasa chiobwoba ibaba bakurwa ebirengerero byabo byamagendero nabo igo chiganga chiabo chia okorigia ebirogo by'oborayi. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule hakubaliani na serikali aseme hakubaliani, aseme agenda yake, aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure. And we cannot allow agendaless people to
take the country at ransom and spread fear among people of Kenya because they want to ascend to power without any agenda. Mahali walipo wasikie. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position, the country must remain secure and peaceful. Fire say fire. Tuendelee tusiendelee. Hey. Yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda. Uende uuze. Na hiki barua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi. Mwantu murige kirabando gukorera amangana maye kionga chinse ibere Jumamosi iga ya lero chini ngoro kwaro ni toto nyengiri korwa anseme menyerio ni gotu batera na referensa na boy kurwa sensemo ya transmission ni ga korwa Mark Willis endo gotu bolio bya miaga Tembe TV kionga kya Mungusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa na